Minchia, mi ho arrichiato a mangiare. Solo che quanto pistio chiù pisanti, che mi cala un sonno con quelle pipe, con quel poppo, erano belle, però ce l'hai tutte inchiummate proprio nella panza. Mi sento chino chino. E ddu bicchieri di vino di su, su vecchio che mi ho abbiato, che mi sta calando un sonnicello che ora mi cocco e mi stinnicchio. Mi devo fare quattro arrumpate ca s'annacunu puru i lampadari. Ah. E me suocera va cu me mugghieri mi volunu purtari a scippari li pessichi. Ah chi mi cuntati? Iu mi stinnicchiu e mi cocco, mi cocco. Ah, che bellu lettu. Ih, 'u telefono. E tri di pomeriggiu con questo cauru. Minchia, ma ianu propriu lu sbaddu 'a genti. Ma cu pigghia? Iu no pigghiu. Lo pigghiu? Non lo pigghiu. O megghiu pigghiu? U pigghiu. Cu po' essiri a st'ura? Iu non lo pigghiu e sugnu 'ncigneri. No, 'u 'ncigneri a st'ura no, non po' essiri iddu, già i cosi ci resi. No, no pigghiu, no pigghiu, Romu. Poi c'hai dittu a dda scema, levimi il telefono della culunnetta perché non lo voglio sentire quando romu. E ora stu cosu sona, chi fazzu? U staccu? Io no pigghiu. Non mai u pigghiu, videmu cu è, stu spacinnatu, va. Pronto? Finalmente ti sei convinto? Cu è lei? Non fari tu E chi è orario di parrari con la gente? Non lo sai che a quest'ora la gente si cucca? Ah, prima mi hai abbandonata? L'ho abbandonata? Sì, su più bello. Senta, pronto, ancora non l'ho caputo cu è lei. Va darsi che io sono il ragioniere Lattuca. Io sono la tua cicoria, amore. Ti voglio. Ma lei chi vole di mia? Sto aspettando i soldi della cambiale, caro. Sto aspettando a te. Senta, cu è a telefono, se facissi conoscere. Come, amore? Sono io, il tuo passatempo, la tua calia, la tua semenza. Senta, forse c'è qualche imburuggio. Ah, ora ridi. Lei personalmente cu cu vole parrare, me lo dice? Ma con te, onorevole Che mio. donna. Senta, forse lei ci sta parendo che sta parlando con il suo zito, ho capito? Come sei volgare, amore. Ricordati che stai parlando con una signora, eh? Senta, scusi, non ho capito ancora se lei è femmina o è qualche poppo. Ah, ma cosa dici, caro? Ma allora sei un pirla. Senta, bada come pare perché io sono ragioniere Lattuca e se mi incazzo veramente, eh. Ma che ti incazzi? Che ti incazzi, Vito? Ma che ti incazzi? Non fare lo stronzo! Senza sbagliare a parlare, per cortesia. Ma caro, io non sto sbagliando a parlare. È che tu sei un impotente. Ti dissi che fino a prova contraria c'hai nove figli, ancora mi sento un cavallo senza offesa. Ah, c'hai nove figli e mi dicevi che eri scapolo. E mi dicevi che eri Senta, scapolo. signora, signorina, io non lo so qui è lei. Io non la sto ingannando. No, mi stai Io da lei non la ingannando. conosco. Mi stai ingannando. Signora chiangi chi sta pagando il telefono. Lo Prima so. sta ginocchio Lo e, e so, poi si lamenta. Lo so, mi hai Senta, violentata. signorina o, o signora, chi è lei? Che Io non so signorina chi è sono? lei. Ah, non lo sai. Dopo che mi sono messo con te, onorevole, con te mi sono messo. Dice donna, ma cuccia buttavo qui, io che piglio il telefono, eh. Mi stavo cuccando a nicchia. Signora, io a lei non la conosco. A lei non, non la conosco, non, non- non so che vuole dire lei, mi ha capito? Ah, non lo sai che cosa voglio dire? Ora mi avveleno. È bello fosse, almeno mi cucco e, e, e che c'ho la panzachina e mi riposo. Eh sì, tu ti riposi. Io mi sto preparando le pillole perché mi voglio uccidere. Signora, che sta, Mi che sta uccido. dicendo? Lei sta scherzando, vero? No, no, scherzo. Sta ora- scherzando veramente, non scherzo. no? Ah, Signora, ora- poco del diavolo poco, per cortesia, sta secando, non fa che si imburugli. Ora hai paura, vero? Hai Ma paura? come figli fare a pigliare il telefono? Ma chi stai pazza? Ora hai Signora, paura. ci stai ripetendo che io non la conosco, ha capito? Si fa che separare per cortesia. Ormai è finita, l'hai voluto tu, l'hai voluto tu. Ma che dici, signora? La vita è bella. O fa che per Santa Maria delle Quoddie, per San Giovanni la Punta. Ma allora vuoi che non mi uccido? Non si ammazzare, Va signora. bene, allora devi fare quello che ti dico io. E va bene, faccio Per tutto. prima cosa, togliti la parrucca. Ma se c'ho la tegna. No, te la devi togliere. E c'ho la tegna. Te la devi togliere. E la tegna me leo. Va bene. Ora mettiti il dito nel naso. Nel naso. Sì, nel naso, nel naso. E che devo prendere? Le palloncine? L'hai messo. Ciumizzi, Sicuro, ciumizzi, ce l'ho siamo? messo, ce l'ho messo. Ora togliti le mutande. Le mutande mi devo lavare. Toglili, toglili. E perché Tutto me le devo nudo deve lavare? essere. Io va bene, me lo sono levate, me E lo sono ora- levate. E ora sputati in faccia. Della faccia mi allora devo mi sputare. uccido. Come? Della faccia Sì, mi devo sì, in sputare? faccia. Vuoi che mi uccido? Puttana Ti hai della... sputato? Tu, sì, no, non, non, non l'hai sentito? Bello porco sei. Che aspetto, non solo mi- ma, ma ne la faccia. E ora ti devi fare una doccia con l'acqua fredda. Con l'acqua fredda. Ma io ho Allora mi mangiato uccido. ora. Ma mangiai ora Allora ora. mi uccido. Cazzo, io Vedi io che mi mi piglia un uccido. po'. E che ta sangue Mi tu? E uccido. che poi che moro io? Ma dico io, anche io che ho pistiato ora. Vuol dire ora che mi faccio la doccia, così mi jetto tutte quelle pipe, quel poppo, anzi che non mi ho coccato. Un nudo del Caino. Che stanno dopoleando, va, va. Sarei cucchiaino chi della campagna. Che è finito Romero sto pomeriggio. Stai venendo, stai venendo! Nino, che ti vuole per darmi? Ah, quando ci vuole per darmi, magari a te devo sentire, oh. Senti, ti chiamala dopo perché già c'hai un ru... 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 Minchia, sto- C'hai i palloncini unghia e basta, avanti, va, arrivederci.